Nos a pidi pa e minister bin aden relashoná ku e preokupashon ku nos tin ku e grupo vulnerabel di e personanan di tersera edat i tambe e disputa ku tin entre Saba i e minister en kuestion. E ta un problema, Brian, ku no ta djawo nos sa ku tin eskases di kamanan den Saba, miéntras ku bo ta mira ku CBS a bin ta indiká for di aña 2010 kaba ku e poblashon di Aruba ta enbehesiendo. Ke men praktikamente e problema aki ta un problema ku ta mas ku 12 aña ta eksistí bou di nos komunidat, pero niun asignatura no a disidí di traha di un plan struktural kaminda ku nos por garantisá ku ora e adulto mayor yega na sierto edat ku nan por haña kuido di kalidat. Den mi kaso mi a hasi vários pregunta na e minister. Mi a ripará si ku e minister a purba di desviá vários di e preguntanan ku mi a hasi na su persona. Duna Parlamento informashon konkreto i definitivo kiko lo sosodé ku e habitantenan ku ta den e kas di kuido na Palisiaweg i na unda nan lo bai, kiko lo ser hasí ku esaki, kiko ta bai ta su plan B, pasobra awor aki e ta dunando su uiteenzetting kaminda ku e ta indiká ku Saba no a kumpli ku vários kuestion ku nan no a perkurá di entregá accountingsverklaring di 2017 bin ariba. Pero, segun lokual ku ta stipulá den lei, pa un fundashon bin na remarke pa por haya supsidio, nan mester por kumpli ku esaki. Ke men e ora nos ta mira ku tabata tin un fayo di tur dos banda. Nos preokupashon ta i lokual nos ker mira e solushon ta pa e e personanan di tersera edat no bira esunnan ku ta ser perhudiká. Por entendí, nos por a komprondé dje minister tambe un rato pasá ku e ta indiká ku den e kas di kuidonan partikular ta dunando e mesun servisio ku Saba ta brinda, kual mi no ta komprondé kon esaki por ta e kaso, pasobra praktikamente bo ta haña kasnan partikular ku ta indiká bo ku ora ku bo ser kerí ta den sierto fase ya nan no por atendé kuné, nan no ta disponé di e profeshonalnan tampoko. Nan tin e kapasidat finansiero pa por tin nan den servisio pa sinta brinda e personanan aki e kuido ku berdaderamente nan tin derecho riba dje.